Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 28 tarík, 8 mac, 2024. Aijja aigílam boi onorár muúntun kessú Ruáinggar hóbor loiyóre. Kessú hóbor óbode Butidhongor mazé kessú báiyainde Mogór tabbé gorí añára Ruáinggaré bicí ocánti gorér, iínor babote kessú hotá hoiyúm. Baade Mongdúr mazé Mog bagi ókkolé añárár ARSAr báiyain tuar hoói hoói bicí manúic tará dóri dóri lizar goiddé, iínor babote kessú hoiyúm. Ar añára Ruáingga maa bóinain baf báiyain zennín Bangladec refuji kemor mazé asé, etará ebaror mazé endilla kada mamala goijjé, duniyairé daháiye añára Ruáingga uggúa insán, añára uggúa, añárar dilor bútore yó insaniyot asé héen hoiyóre duniyar muúntu sabut goijjé dé yían dahá giyé, bicí kúci laiggé. Yíano aññí onoráre hondilla gorí sabut goijjé dé dahá diyúm. Tóile age cúru gorí Butidhongottún, Butidhongor mazé zennán Kuaindong buli hoiyóre zaga asé, Kuaindong hoóde zaga yíanor mazé uggúa ukkura banai diyé Mog bagir torfóttun, zennúar nam niki Dhaktor Abdullah. Onorá dhákottu fothu dekódde manúic, ibá murubbi sáñcor manúic. Tóile itar uggúa kuza yó asé fúañti, Futiya buli hoói nam, tóile tar sóiyi nam Abduloti. Tóile ite de asé kuza gorédde ukkathar. Etará gorédde ki? Etará Mog loiyóre cíyar gorí Ruáinggaróre bicí zulúm ókkol anér. Baade tará thelifúnottún thelifún gorá foré, decór baár kúle zodi ke tarár fuain súain egana ucí asé dé óile, taráttun baár kúle thelifún goitté, tará thelifúnottú thelifún gorá foré. Tóile héndilla baár kúle fuain tákile, beçain tákile, héndilla ek macor mazé 1 lak 1 lak taráre thiañ diya foré. Aró ítara fara fara zaiyóre elan goijjé dé, mani, 8 bosór, 12 bosóror uore zodi ke honó górot fuain tákile, beçain tákile, héndilla ek górottu ekzon ekzon fuain Mog bagiré diya foribó. Héen hoiyóre tará fara fara elan gorér. Zennúa Abdullah buli hoór, hé uggúa de asé Dhaktor Abdullah, hé uggúare Moge ukkura banai diyé dé, honó híba hókumotor age ukkura accíl dé endilla manúic noó. Tóile e hotágun onorár muúntun aijja kiyólla hoóir héen hoilé, aññí yar age yó kessú kessú hotá loi alafi di diyóre úñciyari dilam, endilla fothu cóo sabut cóo no dahái. Butidhongor mazé kessú báiyainde bicí añára Ruáinggaré ocánti gorér, Moge gorér gorér, tarár sáñte sáñte añára Ruáinggaye yó bicí zulúm gorér héen hoi alafi di di hoóilam. Tóile aijja uggúa báiye híntun añáre giyói dé háilla information diyar hísafe añáttun hotágan duniyairé zana diya forér, añár Ruáingga zatiye buzé fán. Tóile yíanor mazé aññí báibar abasoré gufon kiyólla raikké héen hoilé, hé uggúaye bicí dhorar, hé tará ehón éçe Butidhongor mazé asé, zodi ki hé uggúar abasoré fúinne héen hoilé, hé tará faijja, femili thíyare lizai mari félaibó. Héen hoi dhoraiyóre tará abasoré gufon rakíbolla aros goijjé, aññí abasoré gufon rakí aññí nize baze onorár muúntu zahir gorí hoiyí. Tóile hás gorí aññí hé báiyainúnore hoiyúm dé, zennúa Dhaktor Abdullah, onorá gom ói zogói, onoráre koume honíkka háitto nodibó saiyó. Arkan endilla zibon bór foijjonto notákibó, onorá Moge ekkená gorí pawar diya mottón, onorá nuaçor. Yóntu 3 din age yó 25 tarikor din onorá 10-15 zon maincóttun 10 20 lak thiañ dóre, 10 20 lak thiañ dóre thiañ gunári loiyó. Onorá kiyólla héen gorór, e Ruáingga zati mozulum iínoré engorí zalor kela, engorí duk kela doódde? Onorá ki zibon bór gom ói zai ki nofaríba dé né? Saiyó, aijja aññí yó onoráre hoóir, onorá kintu ehón Mogor átor mazé asó dé, Mogor bol loiyóre iín goródde háñsa. Honódin Arkan cánti óiye héen hoilé koume onoráre háitto nodibó, onoráre koumor dilor mazé gañti gañti rakíbo. Ze zulum mozulum Ruáinggar uore onorá gorór. Hás gorí héndilla uggúa manúic dhoóñr óiye, ukkóra óiye héen hoilé añárar decór mazé añára yar age yó dekkí, añárar Ruáingga kuza bicí ói zagói. Zenne bainda baré futiya buli hoór, bainda mane ki baré hoilé futiya. Onorá kuza goródde Mogor, kintu onorá hári nofaribá. Onoráre aijja yó sábut cóo onoráre úñciyar gorí diya zar, onorá gom ói zogói. Koumoré zulúm nogoijjó, koumoré zulúm nogoijjó. Tuáñra e koume háite loite hodún duk fadde thaimor mazé tuáñrare thiañ gunáre diya forer. Ar uggúa manúic Mog bagiye lizagói de híba wabes fíri nuaiyé. Eén thaimor mazé onorá manúic dóri dóri óri Mog bagiré manúic gosái dór. Keéne de onoráttun? Onorá eén buzíba de aijja aññí, añár koum asé, aññí loi loiré Mogoré háiddo ókkol dir. Háiddo mani manúic ókkol dir. Ekdin añára manúic di nofaijjum de hédin aññí nize hári nofaijjum. Yián onorá dilor mazé gañti gañti rakíba. Onoráre háitto nodibó Moge. Onoráre berkúl háitto nodibó, onorá Mogor átottún hári nofaribá. Onorá Mogor átottún hári ki goríba? Bec din nái Arkan Ruáingar óite, incáalla Arkan Ruáingar óibo, Ruáingar accílo, Ruáingar hámaka óibo. Hédin onorá koumottú hári nofaribá. E Ruáinga zatiye onoráre háitto nodibó. Acá gorídde onorá eddúror mazé sóiyi rastát gomot aái zaibagói bóli. Koumoré ar zulúm nogoríba bóli añár torfóttu yián onorár hañsé acá. Ehón aññí Mongdur mazé, yóntu dudinor de bútore bútore añárar Arkan Rohingya Salvation Army ziín asé, añárar mujahéd ókkolé Mogoré bútore bútore marer, onoráre sábut cóo no daháiyo, añára nize no daháiyum. Tóile tará maronor zoriya Moge ar bordac gorí nofarí, yala óde óde manúic ókkol dóribo héen koi taráttun elan gorí der. Mani Mogor torfóttu elan gorédde tuáñra fara fara ziín asé, farar mazé ARSA r manúic ókkol asé, militari ókkol tuáñra gólai raikkó. Iín añáráttu dóra foribó héen koi koumoré doñk lagar. Tóile añár torfóttu yián Mongdur mazé zeéndin añár maa bóinain baf báiyain asé, iínoré úñciyar gorí diya zar, onorá Mogóttu basi tákiba, onoráre ador gom dahá fán gorí, óde óde dekór onorá zeéndin fuain ókkol dóri dóri lizargói, iín wabes tará eri di noféle. Tóile Mogóttu basi táko, incáalla añárar báiyainde ham gorér, mumike ham goríbo. Tuáñra kin tuáñra zar sefti lla ze zendilla gorí foranoré basai faro, zanor sefti gorí faro, endilla goró. Zendilla niki yala, ehón noiya Bangladecór mazé zennúa Prime Minister raza óiye, Daktor Yunus, híyogguye Ruáingaré ekkaná gorí forossuf diyé. Onorá beggúne dekór, ehón noiya gorí amoto 3000or uore refuji óiye Bangladecór refuji kemor mazé. E Daktor Yunus sábe ki hoiyé dé, noiya gorí manúic aiyé dé híinoré wabes tuáñra di nofélaiyó, iínoré ekkán zagar mazé síra gorí rakó, hénkoi ekkaná gorí forossuf di raikké hísabe, añár Ruáinga zati zetará zan basaité bezut ói giyé goi, hétara óde óde Bangladecór mazé lizai zaiyóre sára loi farer. Yiánolla bóli Bangladecór hókumotoré añára dilor sáñte cúkuriya zanai. Tóile yiánor fúañti fúañti aijja onoráre ó hotágan añáttun bicí kúci gorí hoitó mone hoódde, ebaror mazé zennúa añáráttu 25 Ogostor din falon goijjé, din híballa Bangladecór kemor mazé hás gorí duniyai agagura zani faijjé. Añára Ruáinga zunusá tháiye dé hondilla gorí yián duniyai agagura zani faronor zoriya añárar Malaysiar mazé yó bicí zaga bozaga héndilla demonstration goijjé. Gorí baade taráttu duniyattú yiánoré fosón lagi, hás gorí Malaysiattú fosón lagi óri, Malaysiar mazé asé aiyédde macór, yáni ar 3 din baade roibaror din, cónibaror din ódde, 1 tarikor din, Malaysiar Kuala Lumpur zaga zennán asé, yar age 2016 mazé zennúa Malaysiar raza Najibe goijjíl, demonstration goijjíl, zaga híanor mazé ya abbar cóñço kema gorí, mujlis gorí óri, honó dhoóñr gorí Malaysiar beggín manúic zaiyóre no, yáni yiánttu 2 din age héndilla hóbor ókkol neeliyóre, añárar báiyain, Ruáinga báiyain Malaysiar mazé zedún asé beggún zaibolla toiyar ói gilgói. Toi hotá yiánottú onoráre aññí cárhara gorí buzái didde mor báiyain, manúic Malaysiar mazé zedún asé, híin beggún zaiyóre tará demonstration goríbo dé endilla no. Kuala Lumpuror mazé kessú manúic zaibou, añárar Ruáingar murubbi ókkol ar Malaysiar hókumotor manúic tákibou, Malaysiar gom gom murubbi ókkol zai, toi añárar alem ulama ókkol zaiyóre kessú dua goríbou, kessú boyan goríbou, eddúr. Tóile koumor, añár Ruáinga zatire añáttu fúañti fúañti hotá yiáno zana dibolla hók hísabe aññí zana dir, onorá héçe zaiyóre yó beggún zaiyóre anjam gorónnan cúndor noóibou. Aññí héçe zaibou de basá basá zinnín duniyaré kessú hotá buzái fare, endilla manúic zaiyóre yíanor mazé zun stecon goríbou, óde óde habos tabos loiyóre tíyai duniyaré zanaibóu. Yián zana de kiyólla hoilé, zendilla 25 Ogostor mazé Bangladecor mazé gorónor zoriya duniyaye zani faijjé añára Ruáingare jenosaid gorí de yían. Yían Malaysiattú fosón lagiyóre Malaysiar boóut dhoóñr dhoóñr hóbor news ókkolor mazé hotá yían tulí dóijjil. Toi Malaysiar mazé niza bazi óla añára Ruáingalla matibóu de yían dahá zar. Hás gorí añára decé bidecé zedún añára Ruáinga zati ókkol así, hétara beggúne dua goríba. Yá ekkán. Ehón lastor mazé uo hotágan añáttu bicí kúci gorí hoitó mone hoódde, añára Ruáinga yó uggúa insán, añára Ruáinga dilor bútore yó insániyot asé de yían, añár Ruáinga zatiye ebaror mazé yó sábut gorí deháiye, honnán théng hoilé, zennán niki Bangladecor mazé Indiattú faní eri diyóre Bangladecor mazé bicí distrik ókkol 810 11 wán zaga héndilla fanir moidan ói giyé goi. Toi iínor mazé bicí manúic besára ói giyé goi, bicí manúic begór ói giyé goi, hána lona loi bicí duk fadde manúic endilla asé. Yiánor mazé añár Ruáinga zatiye duniyaré sábut gorí deháiye de añára yó uggúa insán, añára uggúa insán zati. Añárar dilor mazé yó insániyot asé héngoi. Decé bidecóttu de diyé de diyé, tarár hañsé modot. Hás gorí Bangladecór refuji kemp, zediggín kemp asé, zeduggún mazi ókkol asé, hétarar torfóttu óddon zetará magi hár, etará óddon ze 500 fare, 200 fare, soil fare, tel fare, fíañs fare, ze zendilla fare héndilla modot goríyore héndilla házar házar boska, cót cót boska soil tarár hañsé modot goijjé. Tóile yiánottú Bangladecór bicí midiya ókkole yó deháiye, yiánor mazé Bangladecór midiya ókkole bicí kúci óiye, añára nize yó bicí kúci óiyi. Hás gorí e hotágan endilla zaga foijjonto foóñsibóu, Bangladecór hókumotor hane hane foóñsibóu. Yián ekkán bicí dhoóñr ham gorí faijjí añára, kiyólla duniyaré añáráttu dahá foredde añára uggúa insán zati, añárar dilor mazé yó insániyot asé, kintu añára zahér gorí nofarí. Yar age añára Arkanot táite yó nizor ocánti, nizor insániyot zahér gorí dahái nofarí, nizor kualiti, nizor demak zeddúr asé, héddúr zahér gorí nofarí. Kiyólla? Añára Mog Bormár sóñgor tolor kurá sóddikka gorí accílam. Tóile aijja añára dec azad ónor zoriya, añára dec azad goríbolla, añárar Ruáingar bútottun kessú komiuniti juwan ókkol, zendilla niki Arkan Ruáinga Salvation Army, ARSA, uçí uçí deháiye, añára Ruáinga uggúa insán, añárar hók, itará Mog Bormaye añárar hók haré loi féledde, añárar hók añára sai. Héngori zettór mazé añáráre duniyaire deháiye, añára duniyai dekkí. Tóile ebaror mazé añárar Ruáinga maa boin, baf báiyain, femili ókkol zennín Bangladecór kemor mazé asó, onoráre dilottú cúkuriya gorír, onorá sóiyi duniyaré sábut gorí deháiyo, añárar dilor bútore yó insániyot asé, añára yó uggúa Ruáinga zati. Añára héndilla mumkin thaimor mazé cómo failé, añára duniyaré yó modot goríyum. Aijja Bangladecór mazé cóñçottu cóñço ekkán mamalar mazé edún manúic besára ónor zoriya, añára hodún Plariya Ruáinga ói baade, añára hodún refuzi ói baade, Bangladecór mazé terfal sánir tole táki baade yó, añára háito azzér asé de híntun eppaba añára modot gorí duniyaré deháiyi, añára yó uggúa Ruáinga zati, añárar dilor mazé insániyot asé héen hoiyóre. Toi duniyaiye yó zani faribóu, aijjó duniya foijjonto foóñsi nofaré, Ruáinga modot goijjé de yían duniya foijjonto foóñsi nofaré. Incáallah, aññí dekídde ze sosiyal midiyar mazé hotá hín bairal ór, incáallah duniyai agagura foijjonto hotá yían foóñsibóu. Etará refuzittú kemot táki, etará yó de Bangladecór pablikore héndilla modot gorí giyé. Héngori hás gorí hotá yían Bangladecór pablik ziín asé, etará buzí faijjé de yala, añára Ruáinga uggúa zati, añára duniyar ei Mog Bormar sibonor zoriya añára duniyaré zahér gorí nofaré de, añárar dilor bútore insániyot hoddúr asé de yían. Aijja añárar maa boinainde guzori guzori hoór Bangladecór kemor mazé. Añára beci sifot accílam, ítalla añára kiyóre modot gorí no fari. Aijja añárattú azzar asé de, kintu ek paba añárattú modot goittó mone hoór, añára honnát ditam. Hénkoi añárar maa boinainde guzori guzori hoiyé Bangladecór kemor mazé. Tóile héndilla ódode mazi ókkole zimma ói nize baze, héndilla tuli tali zaá faiyé taá tarár hañsé foóñsai diyé. Héndilla giyói de hailla loti añárar Ruáingar héndilla ziníc ókkol, sá saman ókkol, soli fare, dán fare, thiañ fare, ze zattán fare tán di di tarár foijjonto foóñsai diyé. Hás gorí yíanor fúañti fúañti arekkán kúcir hóbor onoráre hoói, zennán Indiattú faní eri dil, faní hín dase giyói de háliya bon gorá baiyé, hom gorá baiyé, directly bon no goilleyó hom gorá baiyé, Cinattún sip donor zoriya. Cinattún Indiare sip di faní bon gorá baiyé, hás gorí yíanolla onorá beca beci dua goró, faní homi aiyér, incáalla beggún lane zaibo aste aste. Tóile mor báiyain, aijja onoráre tin sair fal lói kessú hotá hoiyé, aññí acá gorí de añár hotáttu onorá kessú buzí faijjó, onoráre aññí kessú hotá buzái faijjí bóli acá gorír. Amottú lastottú aññí ó hotágan abbar hoóir, Butidongot, Mondhut, ze honó thoónor mazé añár Ruáinga zati ókkole Mog loiyóre, eggúa óiyore añár Ruáinga zatire zala ódde, ocánti goródde mor báiyain. Onorá sóiyi rastar mazé aáizogói, onorá mehérbani gorí gorí e mozolum Ruáinga iínoré háito loito tákito zaga nái de thaimor mazé onorá Mogóttu ekkán ekkán pawar loiyóre koumoré ocánti ar nogoijjó. Añára beci deri loti, añárar bafdadar amol loti fúni fúni, héçiyar kissá ókkol fúni fúni aiyí de, añárar Ruáinga ókkole tabbe gorí bóli. Aijja sai añára 1940 diyol loti añára Ruáinga zati ókkole noó noó fari ekkán lamba dowa yus gorí góror mazé, noó noó fari uggúa fiskol áñtiyar rakí góror mazé. Héen thaimor mazé añárar Mondhur mazé 10cán, 15wán, 20yán fara mili ekkán Mog fara. Héndilla Mog fara ekkánor mazé zodi ke 200 gór asé héen hoilé, 200 góror mazé 200 áñtiyar tákito. Añára nize baze dekkí de hotá hoóidde. Añárar classmate héndilla Mogór fuain ókkol accíl, tarár fuain rati héndilla tarár farar mazé, Mog farar mazé zaiyóre añára héndilla fuain zali berailé tarare dekítam, tarár góror mazé héndilla áñtiyar ókkol, fiskol ókkol. Ó mor Ruáinga zati ókkol, tará yó zodi ke héndilla laga doiya tákito bóli tará hókumotor zodi laga dito, ítara ódode taráre dóri ziyól marito, héndilla háñtiyar rakí no fare de ítalla. Toi aijja añárar ke, añárar Ruáingar góror mazé tók de áñtiyaror hotá, ekkán Bangladecór sim, ekkán telifón, ende ruru telifón uggúa Bangladecór telifón 1110 hodún, ettíttirin hodún kaiyú mobail, gasór mobail dóilla naiya. E mobail iínolla ódde laga diyóre héndilla 6 bosór, 7 bosór ziyól háitte de manúic asé, 20 lak, 30 lak thiañ guná dide héndilla manúic asé. Ó mor Ruáinga zati ókkol, aijjó ken tuáñra tabbe gorát táigiyó goi. Añárattú dilor mazé beci gairot ana foribó. Añárattú dilor mazé, añárar dilor mazé aijjó ken gairot no aiyér báiyain. Añára tabbe zibon bór goitté goitté añárar bafdada age loti, 1940 diyol loti, añára uzu óito no ódde añárar Ruáinga ókkole góror mazé ekkán doñtare laga dibo, mobail loi laga dibo, baror hóbor górot aní no farban. Ó mor báiyain, Moge yá loti góror mazé áñtiyar rakí, Asimor mazé zeto ma lorai uiththé, beggún Mog bagi ói giyói, beggún Arkan Armi ói giyói. Añárar Ruáinga kiyá? Logai, áñtiyar logai, logai, logai. Nolor. ARSA dhaker. Áñtiyar logai, 10,000 manúic dó muthé añáre. Hó, Ruáinga hó giyé dé. Militari hoiyé, ó tuáñra training di di, tuáñra áñtiyar loi Mogore maro, tuáñra dec tuáñra azad gorí lo, hó giyé dé hó. Hozon giyé? Ódode, 2000 aní gil, 2000, 2500 gil militarir mazé, aste aste áñtiyar gun doriyat féla di di, hala hañsuri, hala hañsuri Bangladecor mazé farai goi. Ó mor Ruáinga zati ókkol, mor báiyain ókkol, onorá dilor mazé gairot golo, loure gorom goró, Arkan añárattú hámaka luwa foribó. Añára Mogor kuñza, Bormar kuñza, militarir kuñza no goijjúm, tabbe no goijjúm. Añára nizor théngor uore nize tíyaiyóre, Arkanor mazé añára nize hókumot goríbolla kucíc gorí. Añára Mogor andare ken hókumot gorim, ó mor báiyain? Mogor andare ken añára hókumot goríyum? Arkan añárar, añárar bafdadina dec. Añára ana hókumot goríyum, yíanor mazé Mogor andar ekkán añára hókumot goríyum. Aijja onora ekkán ekkán Mogottu pawar faiyóre hókumot goródde endilla moza lager, endilla gom lager. Onora zodi ki nize bazar decór mazé añára Ruáingga musolmanor decór mazé musolmane ukkara óiyore musolmanor kanun buáiyore hókumot goille hondilla moza lagbo, hondilla kúci lagbo, onora yían báfi sóne. Acá gorí de muúmikká onora hotá yían báfi sóba buli. Añár hotá eddúr mazé céc goillám. Hotáttu kessú búl óile maf gorí diba. Añár hotá sóiya ar fúnoiya beggúnoré dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.